Tatian tuonele nkhaniza lero pa 8 October 2024. Pamene mitu ikuluikulu ya nkhani ikunena kuti ngongole ya nifi yochuluka iperekedwa kwa alimi. Wanena izi ndi mkulu wa chigawo chakumwera amene ndi Mtema. Iwo afotokozerapo kunena kuti achita izi pofuna kulimbikitsa kunena kuti mavuto achakudya amene alipo kumwera achepe, ndi aganiza izi kuti apereke kwambiri ngongole imeneyi kwa alimi. Komanso nkhani imene tikuwunikirapo ndi imene yachokera kwa Akaliatsa. Akaliatsa anena kuti monga iwo ali wapampando wa CHHR, wanena kuti wapanga kafukufuku ndipo waona kuti NRB ibe kuthekera kupereka ziphaso zaunzika kwa aliyense amene ali kuti wakwanitsa zaka zoyenera kulanda chiphaso cholinga choti adzavote. Ndipo wapempha boma kudzera ku parliament kunena kuti apite akakambirane ndipo achotse kunena kuti munthu yekhayo amene ali ndi chiphaso ndi amene adzavote, kutengera kuti aliyense adzakwanitse kuvota angakhale chiphasocho alibe, potengera kuti NRB yaonetsa kale kuti ndiyolephera kuti singakwanitse kunena kuti aliyense akhale nacho chiphaso. Tatiye ntunene nkhanizi matsatane-tsatane. Bungwe la boma lopereka ngongole la National Economic Empowerment Fund NEF lati ngongole zambiri zomwe likupereka pakadali pano ndi zothandizira anthu omwe akugwira ntchito za ulimi. Wapampando wa bungwe la NEF Jefta Mtema wati cholinga cha bungweli ndikufuna kulimbikitsa ntchito za ulimi ndi kuonetsetsa kuti anthu ali ndi chakudya chokwanira. Hastings Jimani walemba ripoti. Pa msonkhano omwe bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF linakonza kumulanje, wapampando wa bungweli Jefta Mtema anati ngongole zambiri zomwe likupereka bungweli panopa ndi zothandiza anthu omwe akugwira ntchito za ulimi. Iwo anati cholinga cha bungweli ndikufuna kulimbikitsa ntchito za ulimi ndi kuonetsetsa kuti anthu ali ndi chakudya m'makomo mwawo, komanso chakudya chikupezeka m'maboma onse. Tikufuna kuti tialimbikitse anthu akuno kumulanje komanso anthu akuno kumwera kuti ngongole ilipo ya ulimi yoti iwathandize. Ndiye tikufuna kuti atenge mwayi kuti kuno kumulanje atenge ngongole imeneyo ndi cholinga chonena kuti chakudya chimene akolole kuno kumulanje chikhale chochuluka choti chithandize kudyetsa anthu akuno kumulanje. Mfumu yakulu Mthiramanja omwe anati amapanga bizinesi yogulitsa zipangizo za ulimi anafotokoza momwe apindulira ndi ngongole ya ndalama yokwana 3.5 million kwacha yomwe anabwereka ku bungwe la NEF. Business yanga ndikuti kwenda bwino ndani nakwamba kuti kutenga ngongole nandi mtimaona kuti ndipereke chisanzo kwa anthu. Ine ndimafuna mapanga business ndithu koma nandi mtimoti ndipereke chisanzo kwa anthu. So natenga 3.5 million kuti ndichite boost up capital yanga. So panopa ndodaka wanga abe business ndithu. Koma nkhani ya Smart John wa zaka 36 yemwenso akuti amapanga business ya zipangizo za ulimi komanso ndi wothandizira malonda wa kampani za Castel, Tenem ndi Airtel komanso banki zosiyanasiyana ndiyo inachititsa chidwi. Iye akuti ali ndi antchito 10 ndipo pano akumanga nyumba yapamwamba kuli Mbuli. Ndimapanga business yogulitsa mbewu. Business name yanga imaziwika kuti Philadelphia Agro Traders. Ndimapangaso imati mobile money kapena kuti agency banking pamene pali ma services zosiyanasiyana makamaka kunkhani ya mobile money ngati Airtel Money, TNM Mpamba, Finca Express, National Bank Fast Save komanso NBS Bank pafupi. Timapangaso distributor wa Castelo koma mbali imeneyo tikupanga Phalombe. Malingana ndi Amtema anthu 81 pa 100 aliwonse ndiwo abweza ngongole zawo mokhulupirika m'dziko lonse la Malawi, ndipo ati izi zili chimodzimodzi ndi kumulanje. Bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR lalangiza boma kuti liunike mozama pempho lokhudza kugwiritsa ntchito chiphaso chaunzika polembetsa mukaundula wa chisankho. Mkulu wa bungweli Michael Kayatsa wati apeza kuti bungwe la National Registration Bureau NRB lilibe kuthekera kolemba aliyense oyenera zomwe zikititse kuti anthu ena
anthu ena asaponye zomwe zichitike kuti ena adzalephere kuvota pa chisankho cha chaka cham'mawa. Katswiri pa za malamulo a Victor Chipofya wati ngati bungwe la NRB lilibe kuthekera papezeke njira zomwe zidzalole aliyense oyenera kudzavota kuti alembetse mkaundula. Tindilipoti lomwe alemba Western Kuta. Mkulu wa bungwe la CHRR Michael Kayatsa wati zikuoneka kuti boma silikulabadirako nkhawa zomwe magulu osiyanasiyana kuphatikizapo chipani cha Democratic Progressive DPP akhala akupereka okhuza chiphaso cha unzika pa chisankho. Akayatsa ati bungwe lawo lakhala lili m'madera osiyanasiyana kuphunzitsa anthu zakufunika kwa chiphasochi pa chisankho, koma lapeza kuti bungwe la NRB lilibe kuthekera kolemba aliyense oyenera. Apa iwo apempha boma kuti lichite chilichonse chotheka kuti nyumba ya malamulo iunike ndi kuchotsa gawo lakuti aliyense ofuna kulembetsa mkaundula wa chisankho azikhala ndi chiphaso cha unzika. Makusiza amenewo ndi a genuine pofuna ndithu kuti boma limvetsere mwachidwi, chifukwa chakuti ngati satero pali chiopsezo chonena kuti anthu ena ndithu akalephera kuvota chifukwa chakuti alibe national ID. Kunena zoona NRB sikukwanika kufikira pena paliponse, pali chiopsezo chonena kuti ufulu wawo pandale komanso ufulu kuti avote ukhala kuti mwina sunalemekezedwe. Katswiri pa zaulamuliro a Victor Chipofya wati zingakhale zokhumudwitsa kuti ndondomeko yolephera kukwaniritsa zofuna za Malawi iwachotsere ufulu wovota pa chisankho, motero izi zionere bwino msanga. Ngati NRB ikukanika kuti ilembetse Amalawi kuti akathe kuponya voti, NRB kapena boma lilibe mphamvu lina lililonse lonchotsera Malawi ufulu wake okuti akaponye voti chaka cham'mawa. So nkhani ndiyo kuti kubomako kudzera mu nyumba yathu ya malamulo aonesetse kuti ngati NRB ilibe kuthekera, komabe Malawi wina aliyense akhale ndi mwayi okuti azathe kuponya nawo voti. Boma silinayankhepo pa nkhani yomwe yazesa nkhawa ndi chikayiko pakati pa magulu ena monga zipani za ndale komanso mabungwe omwe si aboma. Ndine Western Kuta ku Lilongwe.